Бұл тергеушінің номері есімі Рүстем. Менің қайда екенімді айтыңыз, жоғын өтінем сізден. Мен Динара жайлы мақала жазам дедім, мен міндетті түрде жазам. Бірақ мен жындықханаға кіруге сұпты. Мен оған көмектескім келеді, бірақ олына ештеңе келмейді, Веруз апай. Динара, не істің бар ма? Әнші ме? Мен соның олымын. Ертең балалар жазылып шықсын, бұл үйді сатып жіберем. Операцияны тоқтату керек. Операцияны заңсыз, жасырын жасап жатқан сіз. Мен дәрігермін. Адам өлтіруші емеспін. Енді барлығы да басқаша болды. Мен шешім қабылды. Ештеңе болмайтын болды. Айнып қалдың ба не? Сен бізді алып кетесің. Немесе бізге оралмайсың.